everyone and welcome back to the channel. Okay, finally non abangke nelitum dak Jampili athong along ansi nelitum nangle-et jat-etlo jo, lasi videos tame pangcheng ponpo, lasi nanglangdunnon, kecheng pen kejut ade, lasi ne channel along si subscribe lang pute subscribe ponnon. Pini kejutsi arni lo, lasi langponnang. Finally Jampili athong langponnang, lahelo jo. Langmesen apot abangke dei. Jo, lapulo kedam nangpo. Lasi nangpaklang ponpo nanglitum aphan pusitame dei. Lapulo jo, athaklo karlu nangpo dei. Jo. Chuning ta nelitum vang he, nonke jo, langthumesen. Jo, lalo jo, athak abang he dei, pulo vang nangpo jo. Jo. Ta lower nok do sitame dolo jo hala ke dei. Jo. Malasi athaksi lo donmarli atum labangke dei. To langponnang jo. Lasi nangpaklang thupo dei, viewpoint he dei. Okay, finally, lahelo kachethang nei dak photo sitame chesut abang dopikpik monit atum he dei. Oh, lasi pinke dak real lo jo, kevang long he dei jo. Dak athak an sitame arlu krak an pen nangpaklang lapo. Jo. Lahelo jo, dak lo monit atum he dei, photo chothai abang ong nei nei lo, dak helo monit atum he dei jo. Athak sitame thekpon longlo jo. Jo. Dak lo monit atum photo chothai nei nei he dei. Ke chu labangke Nothengpi lo jo. Atumi explore damlo dak, arlu damlo dak abangke dei. Jo. Lahelo jo. Si langpon thunang, penang an adim sitame nangpaklang ponpo pusi mathalo he dei. Jo. Hem ta penang an do jo dei. Jo. Lasi langpon thunang, aro belek belek adim sitame nangpaklang ponpo dei. Okay, finally, labangke isi hem tap lo jo, ladak abang isi hem tap to ate langponnang ladak sitame dei jo. Pulo karlu ponnangpo dei. Light side fitting lep jo, jo ke langmesen jo. Pulo dam nangpo dei jo. Jo. Lasi to langpon thunang dei. Pu pen ta viewpoint langpon melo jo, belek belek adim sitame dei jo. Thekpon longlo jo. Jo. Lalo pini kejutsi arni mati dei, angton an explore tekang lap un-edetlo, explore tekang jai jai lo mane dei. Langpon thunang dei. Okay, finally, Nothengpi along pen bang-et jat-etlo nelitum he dei, amalasi to, ko market along an pen le nangpangcheng pon thunang dei. Pulo jo, market, Karbi atum bot sitame dolaplo dak, Beleng Hengkrung pen chenglok he dei, belek belek dolaplo. Lasi langpon bomnang, pipi me market pipi asonsi kelong ma pipi ma he dei. Langponnang jo. Oh, lahai abangke mir lo. Tama Jambili athong sitame thekpon longji jo. Oh. Ko-an lo lahai ke ho ni ke? La pharo isi ra pho. Labang ho? To thekpon longlo jo. Ke Jambili athong lo lake. Oh, Jambili athong lo dei lake ho? Jambili athong lo. Oh, labang ko-an lo pu ke ho? Labang pharo isi ra pho ke. Jo guys, 150 ho, la langmesen jo. La homan lo ma ador e angton ta. Oh. Kopi pen lo kabonai ke? Lake Andi ma? Thengpi lo dei. Oh, lake plastic avelo jat. Oh. Lason lo dei. Jo 100 rup, ha, ko-an ha? Pharo isi ra pho. Pharo isi ra phokep dei. Oh, jo, langmesen jo. I love KYF. Lahai thengpi apot ma ho? Jo. Jambili athong. Anam abang ke pharo krepho. Pharo krepho. Lahai isi ho. Guys, jo, labang langme nei lo jo. Pharo krepho lo dei. Langmepik an apot abang jo dei. Oh, kebonai dak kethek lo labang. Thengpi pu tin nang kele. Color pik. Oh, color pik nang. Ho, pen ke labang ke ho. Ke labang ke Lake Bonghom. Pen labang ke. Acha, acha. Design lo dei. Lo dei. Acha, acha, Lake Bonghom. Oh. Lake Bonghom tho jo. Langmesen dei. Lapen nangtum sitame, lapen ke bang, sini. Dongkamukam. Kalang, oh. Te, nangtum sitame, Tebok ke la, nangtum sitame west pen lo. Tebok Cheterai le. Kam dei. Kanthor rong pen. Lapen lahai ta lo pu pen, dei ya. Okay, ladak abang ke jo. Chelong ne pine ne labang ke dei jo. Anke labang ke chijok. Chijok lo jo guys jo dei. Lang mesen, dak penang an do, nangpaklang pon thu pu he. Labang ke scenery bibi pulo jo. Mirlai he dei. Penang an do lahalom he dei. Lang pon bom, lang pon bom po. Penang nangpaklang pon po he dei. Jo. Karbi atum kulat angse lo lahalom ke dei. Penang an do lahalom he. Wah, lang pon bom, lang pon bom, nangpaklang pon bom pe he. Jo. Karbi dak ke Jambili Thong ta dolo jo. Kethe, kethe nai lo jo labang ke dei. Ko-an lo ko jirpo lake ho? Ko-an lo lake? 1500 dei. Ban pine nam ponlo te discount do pu dui dei. Jo lang mesen non jo. Pi thengpi pen lo ne bonai lake ho? Lahai ho? Pine ke bonai pote la penang an time nang dei. Apor chopik dei. Oh. Hala ador keso pen masi, lalo. Chelai detlo kabonai pen masi dei. Lalo. Pu labang, kopi abang lo te jo hemtap. Hala hemtap ko-an lo pupu ke? 1200 pu dei. Discount dui na, mane nam ponlo te discount longlo. Lalo, achan. Fixed price avelo dei. Dak mo ne longni lo neli dukan akarju, pining he dei. Anuttin ta mane chuning ason li mesen ali pu. Atumi ta arve jang do lasi arleng ta komchet pilo pu pon. Komchet chuning kedo. Kejor koson lo, nang-o ason lo ma, mate. Ave dei. Jatra ke dolo ke. Na, nangli men than pon ma? Ne Jinong Terang. Jinong Terang dei, aningkanvang ta nangli nangdun ma? Dak. Oh, mane neli hem kesar do mane 2000 aningkan lo. Oh, 2000 aningkan pen dei. Lasi, dukan nanghumri pen mane thek pon longlo jo. Labang pilo kindu lo ma o? Chijok dei. Chijok lo, ko-an lo labang price? Latum nang 350. 350 dei. Labang ke 350 tho jo. Lang mesen jo. Chijok lo la, si scenery lo la hem along dei, almari along ason kebi. Bidam melo labang ke dei. Anke lahai ko-an lo pupu ho? Latum abang ke 550. 550 dei. Nam ponlo te pine discount dopo ke? Do. Lang mesen apot abang ke he dei. Latum abang ta, latum kan same price lo. Same, same lo dei. Latum abang ke. Latum abang ke chet ma dei. La kethe chet, bichet ala ason lo dei. Price abang he. Kalang. Te hu labang nangpaklang igi mai ho. Hu la, labang ha. La. Oh, labang kopi avo lo. Than pachini ma o. Labang Volongkom. Oh, Volongkom. Volongkom lo dei. Pon la. Oh, jo labang ke Volongkom lo jo. Ini ko-an bak price pulo la ho. Than. Pharo pho. Oh. Ke labang ke 500 rupees lo jo. Pini discount dopo he, dak namlo te, jo. Labang ko-an bak pulo ho, than pachiniji ma? Labang ha. 250 dei. Oh. Labang ke 250, labang bokek lo dei. Mate. Nihan ateng te bokek ma, mate bokek. Lason ni dei. Bang iknon, kadokave sitame jo. La hu laso hem nangpaklang ikji ma dan ban ik tha te. Oh, lang pon lang neli. Church hem pu ya lo ma? Oh. Jo. Church hem lo labang sitame dei, lang mesen jo. Ko-an lo kehai lake? Latum ta 1200. 1200 dei. Oh. 1200 lo jo. Lang mesen jo. Koson lo? Sell ponlo ma lason ke, lason a facility abang ke? Koson lo ne abang ke dak dudun verve jat mati. Oh, dudun verve jat lo dei. Oh, oh, oh. Lo, turun lo, turun lo. Oh, labang, thengpi pensi bonai lo ma? Kalang. La chijok labang. Oh, to na, nangpaklang ik tha ek ba. Oh. Jo. Chijok, chijoklo jo labang ke dei. Jo langmesen an jo. Lahai tar ke tar hanlo jo. Athak ke dei. Ko-an lo ke hai labang ke? Than pachiniji ma ador? Oh, 350 dei. Oh. Kom somlo lite ador langdamlo puson te. Aosi anu khate. Aosi anu. Aosi anu khate do. Aosi hai dei. Anu khate do. Te lahai abang ko-an an lapu ini, ini ho? Pharo isi dei. Le guitar lam paloma ma kum. Kum. Gitu, Bu. Di alon apa? Jo, arki. La, la. Alon lo, isi alon lo dei. Jambili Thong kethe kebi. Hala ta same lo dei, price amonit ot pen homan ma. Hala abang, hala abang. Kalang lo dei. Halatum abang dei, 1000. La, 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 la. To, to. Choro lo dei, ante dei, korte dei. Isi dukan mane kahumri, mane Karbi atum ta ko-an si do ma pujar hai, lasi humri. To dei, choro lo dei. Oh, pini an explore tekang lo. Oh, Karbi atum pi pi si kelong ponji ma, pi pi ma ane nangpaklang tekang lo neli hedi. Langpon sinang aro belek belek along same, nangpaklang ponpo dei. Dei to, langpon sinang dei.